Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, All Rohingya WhatsApp mojlisor mazé zedún niki mor mozolum baf bein ma hala ókkol asó, 1784 lótiyóre 2024 foijjonto zulum hoódde Rohingya ókkol asó. Yíanottún añárar murubbi Abu Majed sáfe ze hotágan hoiyé, e hotá iín fura koumottú hoón beca beci zoruri, gorón beca beci zoruri. Ó zati ókkol, 1784 or mazé boddo fiya hókumot gorí, hókumot aiyóre aziya Rohingya koumor hálot óiye dé. Aziya 243 bosór, 243 bosór foijjonto Rohingya koum mune zulumot. Ó zati ókkol, kiyólla? Beiman de hétolla. Añára ki hoóde musolman? Musolman nam de asé de añárar bútore, Rohingya koumor bútore asé base. Yíanor zoriya aziya 243 bosór foijjonto zulum faidde. Uggúa duwá bosór noó ze. Gelde morhum Hasim Razar ottór mazé, Hasim Razar Kanor zominor mazé aiyóre fura pablikore cáppa cáppa hóbor zanaiyé de hondilla hoilé, añára zomin yíanor mazé Islami azadi guzaribálla aiccí de. Añáráre sahara do, hána do, añára Islami azadi guzariyó, hán hoóilde. Hé Hasim Razare hána nodi, rasta dahái nodi, tonkis banaiyóre ahir alzam mojruwa foijjíl. Pablik ziín Islamor ducmon, Buddhist koum añáráre zulum gorí aiyédde, híinor faáñre ói Hasim Razare dor bodol gorí lagatar héndilla asé tonzim ókkol accíl, ARF, 94, 91, tarár ze hé ottór hé buza, 1970 fañsot party bani, Bangladecót duwa sori tuáinga hára tókiyot loiyóre héntu especial gorí zaibar muk loiyóre Bangladec sorkare fes lagai di, terrorist buli hoiyóre tarare elan gorí di. Aippa sura, Dinicca sura, iín asé Molana Siddik morhum, Allaye taáre zonnot nosib gorouk. Cóhid goríyóre Aippa surat de. Dinicca sura bañdojja ókkole aziya asé mujahédor cókol loiyóre asé aziya 49 bosór cómoi añárar borbad diyé. Ó zati ókkol, moka iín añára muúmikká ar nofaiyó. Zibá Arkanor zoonot modé goillé híba eén no tháriba de. Wallahi azim híba no boke. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army re zodi onora ahéri zomat, ahéri tonzim, ibáre zodi añára age no baráidde óile, añárar honó cánti nái. Zedin Usman Lazimor cágirid Al-Jununi Pataniya Hozorot Abu Ammar Al-Ekinor híro Rohingya koumor gulam zibá niki añárar amire muhtaram Hafizahullah Arkanor zominot goillé, hédin lóti fura Bormar kuna kuna Bormare mariya boni giyé goi. Ó zati ókkol, áte dóri báttai. Islamor rocni modé hoódde, "سنگ گرا کر دم لیں گی، راستے سے ہٹا کر دم لیں گی۔ یہ بات آیا ہے دنیا پر، ہم بھی ہے تلوار بھی ہے، آگے جاتے رہیں گے ہیں ہم۔" Aziya ki hanir, ki háñcir, Kiyór maa bóinain, nojuwan báiyain ókkol ziyólot ikká zindigi guzori zargói. Aijja añára gorír ki, añára ki hoódde musolman, Islam, añára zibáre manir, híbar duniya yián, híbar dujahan yián, híbare zodi añára híbar gulami gorí dóile, híbar zedún moholuk, zedún duniyat modé fathái de siz asé, hín beggín añárar gulam goríbo hoiyé de. Toi aijja añára hókum no manonor zoriya, 1,24,000 poigambor ókkole goijjé de hín no gorónor zoriya, aijja añárar maa bóinoré bezati ókkole zulum gorér, hár ekkán decót ziyól hánar modé zas zulum gorér, ottacár gorér. Juwan yut yut báiyain ókkol asé, ziyóle ziyóle foñsir, 12, 14 bosór fán. Háre zati re. Rotor kuçum fote fote rot furaile kiyó nai. Aijja añárar rotor kuçum uiththé de híbare zodi añára age no baráit dóile, wallahi azim kiyamotor añárar honó uggúa nai. Kiyólla? ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr hero ziba amire muhtaram Hafizahullah Abu Ammar Jununi. Iba en manúic no tháriba de. Iba Usman Lazimor cágirid, especial onora yián buzí loiyó. Ó zati ókkol. Gelde Hasir Aza moijjé, koume dóri maijjé, dóngco goijjé, dorbodor goijjé. Háire afsus, háire afsus gorí gorí din hárar. Aijja ahéri zamat, ziba niki Horkotul Yakin, Arakan Rohingya Salvation Army, ibáre zodi añára age no baráit dóile, duniya dujahanot, duniya de ahérator bálai añárar nai, añárar nai duniya de ahérator bálai. Acá goríyum, ozo ozo buli hoiyóre sai no tákiyo. Yá baade añárar murubbi Abu Majid sáfor ekkán mocuwara hísabe hotá fusár goittó mone hoódde. Añára cúri cúri, cúkke cúkke kélai ibá cúri di félai. Cúri cúri, cúkke cúkke kélai ibá cúri di félai. Añára ehón دنیا میں کوئی لوگ تو ایسا ہے جس کا پاس پیسہ ہے، اب کیسا ہے hoódde. Añárattú ehón moidan loito mone hoódde óile, zobin faito mone hoódde óile, añárattú faisá, faisá. Añára amire muhtaram Hafizahullah 2014 modé ziba fura koumor muntu cáppa cáppa asé elan goijjé. Magura zomat no, luwa zomat no, diya zomat no. ARSA hoódde ibá diyó no fare, loiyó no fare. Añára diyó no faille, loiyó no faille, zobinó loi no faijjó. Añárattún di fare de, loi fare de. Héndilla hálotor rastare añárattún elane jariye gorí gorí añárar kuwotore age baron, yián añáralla beca beci zoruri buli gorí buzá za. Yián be mocuwara dito mone hoódde. E mocuwara yián añára zikká dikká no, ze honó zagat modé uggúa bank account, ze bank or modé naki zattú mon saá te bori di fare, héndilla uggúa bank account gorí gorí, fólana háiye, dosana háiye, on goijjé, en goijjé, gurubor lesti goille, fólana goille, hola in gán fore fán. Register gorí honíke sok lagai no fare fán gorí. Héndilla zodi bank account gorí fare de óile betor óibo de yiánore buzá zar. Acá goríyum héndilla zodi no táke de óile aire zaire ze farar gún hé fara hé farattún fat fat bani diyóre añárar laçí cuçar asé, age zade rastagánore goríba buli gorí asé ekkán acá boroca gorá zar. Hás sizom añí hoóidde mocuwaragánor modé añárar fura Rohingya koumor bála óibo buli gorí buzá zar. Acá goríyum de beyadobi no zaibo buli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.